Үөһээ Бүлүү улууһун ытык-мааны ыала Тамара уонна Иннокентий Степановтары бииргэ өйдөөһөн, өйөһөн олорбуттара быйыл биэһин сыла. Иллээх-эйэлээх дьиэ кэргэҥҥэ Анна Герасимова ыалдьыттаата. 1964 сыллаахха ыам ыйын маҥнайгы күнүгэр кэргэннии буолуу туоһу суругун илиилэригэр тутуохтарыттан үйэ аҥаара, 50 сыл буолла. Тамара Егоровна, Иннокентий Васильевич Степановтар эдэр саас тапталын сүрэхтэригэр иҥэрэн оҕолорун, сиэннэрин тапталларыгар угуттанан ньир-бааччы олороллор. Биһиги уруккуттан тапталы илдьэ сылдьыбыт дьоммут уонна матаптыыр кэргэммин кытта дьоллоохтук олорбуппунан билигин улаханнык дуоһуйабын. Мантан ордук дьол суох саха киһитигэр. Тапталлаах кэргэн, холоонноох доҕор, күн күбэй ийэ, эйэҕэс эбэ Тамара Егоровна бочуоттаах сынньалаҥҥа олорон быыс эрэ буоллар илиитин араарбакка иистэнэр, сиэннэригэр саҥа-иҥэ буолар. Дьүөгэ ветеран дьахталлар түмсүүлэрин бастыҥ үҥкүүһүтэ. Түүҥҥү оҕом тугун бары тэрилин барытын оронум таһыгар чохсуланан кэбиһэбин. Уонна оҕолор былайда түүн били суорҕаннара түстэҕинэ тоҥор буоллахтар. Ол иһин дьэ паапаларын ыҥырар. Папа эй диэн дьэ онно ойон туран дьэ кини көрөттүүр оҕолор атын оҕолору барытын. Таҥас сууйан, өтүүктээн, дьиэ сууйан, билигин уох буоллахпына ас астаан, туох да үлэни туох да оҕуруотун иһин барытын бэйэтэ бэрэлиир билигин. 50 сыл бииргэ олорбут Тамара Егоровна, Иннокентий Васильевич Степановтар Тапталларын харыстаан, тапталынан киэн туттан, тапталынан сомоҕолоһон күн бүгүн кэккэлэһэн чээйдээн сыйа олороллоро үөрүүлээх үтүө да көстүү. Анна Герасимова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.